Twalikwata umucele mu Katete umo abantu besu benga, pantu balenga ukulingana ne funde. Apa pefuna pabakalembwe pali ng'ansa ya mucele iyo bengamo na pano pa Katete. Elyo twikala na bantu abo abacenjela sana sana ukwenga kwa mucele, kabili twalikwata n'abaume nabo balikwata amakonde n'amato bali apaumana balepaya isabi. Kanshi isabi bepaya batwala ku mikoti kuya mukulisha aba ku mikoti, eko baya mukushitisha. Kale mwalimine mwena mukati ka mumana umu, isho mwena shaimine chipesha amano sha kwikataula abantu. Balete amakonde n'abalesamba shalebekata. Lelo kulingana na n'okupamfiwa kwandi, ilyo namwene abantu bandi balachula omusango ifi. Nalikutile abamano abo baishile chingilira abantu bandi kukanaikatwa. Nomba kabili ku mulundu kwasonka mu kyenkalamu, kyenkalamu nakyo kyaleikata abantu, kiresa mukati ka mushi kireikata abantu, nakyo naleetera abamano nokuti tulungike tuwamye kutanza enkalamu kushituma kuya fye kutali nemwena kine nakyo kyayo kutali. Ekyo nomba abantu bandi ino nshita baikala omutende.